أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فصل في آداب ما بعد طلوع الشمس إلى الزوال. Ini suatu pasal pada menyatakan adab-adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Selagi akan datang, ini pembahasan tentang gawian-gawian yang banilai ibadah, yaitu adab-adab mulai timbul matahari sampai gelincir matahari. Nah, ujar kita mulai baisukan sampai tanghari. Nah, inggih. Yang mana di sana ada beberapa waktu yang bisa bernilai ibadah, yang kawa kita isi dengan ibadah. Nah, inggih. Kalau semalam sudah mulai terbit fajar waktu subuh sampai timbul matahari waktu isyraq. Nah, ini pulang mulai timbul matahari sampai tangah hari. Memang demikian, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan waktu-waktu kita itu beberapa macam, yang mana bisa diisi dengan macam-macam ibadah pula. Nah, jadi waktunya diatur dan ibadahnya pun baatur. Kadang bahasa kitanya nang sakahandak. Nah, ada aturannya, ada waktunya nang sudah dilajari Nabi. Satu pertama, ibadah itu diatur. Kenapa semalam? Supaya kita manggawinya kawa mudawamah. Jadi ibadah diatur, waktu ini ibadah ini, waktu A ibadahnya A, waktu B ibadahnya B. Kenapa garang? Supaya kawa mudawamah. Karena kalaunya kada diatur, itu biasanya berdasarkan nafsu. Di mana nyaman baibadah, di situ digawi. Maka kita ini banyak kada nyamannya. Nah, itu. Inggih, banyak ngalihnya. Nah, demikian kalau sudah baatur, biar hati kada nyaman, biar bahasa kitanya ada auran-auran, tetap digawi. Kenapa? Memang waktunya sudah baibadah. Nah, kayak itu. Jadi bagus diatur lah. Inggih, makanya dalam agama pun baatur. Nah, ada adab-adabnya, ada aturan-aturannya, memang demikian. Nah, inggih. Nah, demikian di sini. Apabila kata beliau terbit matahari. Apabila sudah terbit matahari sekira-kira segalah, bahasa bahari lah, segalah. Nah, inggih, jaka bahasa kitanya setinggi tungkat ya. Nah, inggih. Maka hendaklah engkau sembahyang dua rakaat, dinamakan akan dia sembahyang sunat isyraq. Nah, inggih. Jadi ada di antara sembahyang yang disunatakan ngarannya sembahyang isyraq. Pabila waktunya? Ketika matahari sudah mulai tinggi. Nah, inggih. Ya, syukur-syukur wahini sudah ada penentuan waktu isyraq. Leh, mulai subuh, misalnya jam 5, Isyraqnya jam 6 saparapat misal, kan sudah ada waktunya, pengaturan. Nah, syukur-syukur sudah. Nah, kalau bahari tergantung sinar matahari. Mun tingginya sakira sagalah bahasanya, inggih bahasanya sagalah tu satungkat, hanyar timbul disunatakan sembahyang isyraq. Nah, wahini sudah ada penentuan waktunya, syukur. Nah, inggih. Jadi ada sembahyang isyraq tadi ngarannya. Nah, dua rakaat. Nah, tiada lebih daripada itu. Memang syariatnya macam itu. Nah, inggih. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, "Man shallal fajra fi jama'atin, thumma qa'ada yadhkurullaha ila tulu'i syamsi, thumma shalla rak'ataini, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin." Artinya, bisa jua tammatan, tammatan, tammatan bisa. Artinya, barang siapa sembahyang subuh serta berjamaah, kemudian maka duduk ia mengucap zikir kepada Allah hingga datang kepada terbit matahari, kemudian maka sembahyang ia dua rakaat, niscaya adalah dianugerahi pahala baginya seperti pahala haji dan umrah dengan sempurnanya, dengan sempurnanya, dengan sempurnanya. Nah. Jadi ada sembahyang sunat nang pahalanya kaya pahala bahaji baumrah. Bahkan ujar Nabi, pahalanya haji umrah nang sempurna. Alah, inya banyak haja urang bahaji, urang baumrah, cuma pahalanya kada sempurna. Bahkan ketika menunaikan ibadah haji umrah itu paling banyak cubaannya. Inggih, mulai di kampung sudah diuji Allah. Ya leh, inggih, mulai di kampung sudah diuji Allah. Kaina sampai kaina di perjalanan, di bandara dan sebagainya, sampai di tanah suci kaina itu banyak ujian-ujiannya. Nang bahasa kitanya nang maulah bisa gugur pahala, bisa marusak pahala. Kadang-kadang ya leh, inggih, diuji Allah Ta'ala kasabaran. Inggih, sabar aja Tuhan kada kah. Banyak kadang-kadang nang bamamai. Ya leh, inggih, di perjalanan pina di bandara dilambat-lambatakannya kah bamamai. Sangka jahat sudah, napa nih jadi lambatakan nih? Inggih, harta urang lapah nih di jalan, macam-macam sudah. Inggih, kadang-kadang di pemeriksaan paspor pulang lambat banget bapandiran, karena lambatnya inya maurus mangatik kada, bapandiran wara inya, uma sabarnya. Kanapa tadi? Karena diuji Tuhan. Amun kada sabar bamamai pulang, uma ini jar nusia lain kah, kada mahatiakan nah kami ini, badayo jurutannya, Pak, ini badayo parkirnya nih, badayo apa ngarannya, urutannya di banyak banar, inya maka bapandiran. Nah, inya maka asik lawan kawannya nih, apakah dipandirakannya kada tahu jua. Kada tahu, saurang ni lapah sudah nih. Nah, sabar pulang. Kaina sampai ka tanah suci, uma nang ngaran Arab nang misalnya nang kada baadab, kada tahu ai diranjahnya lah. Ya leh, inggih, saurang kadang-kadang disingkulnya lah. Amun kada sabar pulang, uma bubungulnya Arab nih. Pulang, han, kaina rusak pahala haji umrahnya, nah macam itu. Nah, kan banyak macam itu. Yang cirinya apa ya? Cirinya aja. Ketika sudah melaksanakannya haji umrah, cuma tetap gawiannya kada bagus, itu cirinya kada sempurna. Karena nang sempurna, nang diterima Allah pasti bebagus buliknya. Itu pasti, pasti. Yang asalnya kada rajinan beribadah jadi barajin. Nang asalnya kurang rajin baca Quran jadi rajinan baca Quran. Nah, harus bertambah. Itu cirinya. Nah, makanya tadi diminta lawan Allah napa nang diterima, nang sempurna. Nah, ada ibadah. Ibadah sembahyang sunat yang mana pahalanya seperti haji dan umrah yang sempurna. Bahkan Nabi menyebutnya tiga kali, yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna, jar Nabi. Napa? Sembahyang sunat isyraq. Nah, leh. Dua rakaat. Waktunya apabila setelah terbit matahari. Nah, inggih, timbul matahari sudah. Inggih, naik sudah sedikit. Waktu isyraq sudah. Nah, ya lah, inggih. Mudahan kawa menggawi lah. Nah, mudahan ya lah, inggih. Nah, cuma di sini ada beberapa syarat. Pertama, sembahyang subuhnya berjamaah. Ini nang dapat pahala nang demikian. Cuma seandainya kada berjamaah pang kaya apa jar? Tetap haja lah disunatakan, tetap aja jua, cuma pahalanya kada banyak lagi kaya itu aja. Nah, bakurang. Ya leh. Kalu pang kaina bah jar subuhnya malandau. Paraya sebenarnya isyraq jangan. Nah, ini pahalanya aja nang kurang. Nah, cuma kalau nya sempurna kawa sembahyang subuh berjamaah. Kemudian apa, mulai imbah subuh sampai waktu isyraq kada bapandir masalah dunia. Yang dibacanya, yang keluar di muntungnya cuma zikir kepada Allah. Salawat kah? Ya leh. Kemudian baca Quran kah? Membaca wiritan kah? Nah, sampai waktu isyraq tadi. Lalu dikerjakannya sembahyang isyraq, pahalanya tadi iya nang kaya haji umrah nang sempurna. Han, demikian. Nah, jadi ada ibadah demikian luar biasa. Cuma catatan, kalau kau misalnya sudah paham di sini, berarti jar kita balapah-lapah ke tanah suci situ. Di rumah aja gin sama bahaji baumrah. Kaya itu leh. Nah, inggih. Nah, itu salah pemahaman. Pemahaman yang pertama napa? Satu, ini kelebihan diberikan Allah karena kita bahaji baumrah otomatis kada kawa tiap hari. Walaupun ada duitnya jua tah. Misalnya duitnya ada, duitnya ada aja, ya Allah kawa haja tuh. Cuma kawa tiap hari, ya kada kawa. Nah, ya setahun sekali mungkin kawa. Nah, di sinilah Tuhan memberikan fadilahnya kawa aja. Nah, ya leh, inggih. Kemudian apa lagi yang kedua, bagi nang kada kawa tulak. Imma duitnya kadada dan sebagainya, uzur, jangan bersedih hati, Tuhan ada aja memberi pahala demikian. Nah, kada sedih. Inggih, artinya apa? Ada aja gagantiannya. Karena tadi alasannya kada kawa tulak. Atau kawa jua tulak, duitnya ada, cuma kada kawa tiap hari. Kawa aja menggawi tiap hari kita sembahyang sunat isyraq. Nah, jangan kena dijadiakan duit ada, waktu ada, kada tulak-tulak aja lagi umrah misalnya, haji dan umrah. Kenapa? Alasannya ada haja sembahyang isyraq misalnya. Nah, salah paham. Inggih. Atau catatan yang kedua, di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan fadilahnya. Fadilah itu di antaranya kelebihannya pahalanya. Cuma kalaunya hikmahnya, rahasia-rahasianya lain jua lawan orang umrah nang ka sana. Lain jua orang haji nang tulak ka tanah suci, lain banar. Di sana melihat Ka'bah, ya leh, inggih ada Hajar Aswad, ya leh, ada Hijr Ismail. Masuk ke Masjidil Haramnya aja, sembahyang dua rakaat berapa? 1000 kali kah gandaannya daripada sembahyang di masjid lain? Nah, lain kalo leh. Inggih, lain pulang pahalanya. Kalau nya ka sana han, jelas sudah. Inggih, di Masjid apa, Nabawi kaya itu jua 500 kali dari, apa, daripada sembahyang di luar Masjid nang Nabawi lain. Nah, inggih. Jadi pemahamannya jangan jua inggih dikira sama banar kada. Inggih. Kita ada wadai. Napa wadai bingka? Misal bingka leh. Wadai bingka. Bingka itu macam-macam. Ada nang bingka rajin nang dijual di warungan. Nang kaya cangkir nih ganalnya. Bingka jua ngarannya leh. Nang kaya anu mahar cangkir tuh, bingka jua ngarannya. Ada di pasar, inggih nang liukannya lima kah anam kah rajin, bingka jua ngarannya itu. Mana nyamannya? Jelas nang di pasar tuh nang ganal. Nah, nang bacipir itu, itu nyaman banar itu. Nah, inggih dibanding bingka nang di warung tadi, nang 2000-an. Kalau bingka nang tadi kan 30 ribuan nih. Nah, sama ngarannya, cuma lain jua rasanya. Nah, kaya itu jua. Sama ai jua pahala haji umrah, cuma kalau nya kawa tulak ka sana lain jua. Nah, paham ai leh? Nah, inggih, jadi Tuhan memberi fadilah tadi, satu pertama kita kada kawa tiap hari umrah. Kada kawa tiap hari haji, lalu ada haja fadilahnya malaran kita. Ada jua kan sebagian orang kada ada kesempatan duitnya lah, apa sebagainya, kesehatannya lah, kada kawa umrah dan haji, jangan sedih jua, ada aja fadilahnya. Nah, itu aja niatnya tah. Nah, inggih, jangan dikira kaina sama banar, jangan. Nah, baniat aja mudahan kawa tulak haji tulak umrah ya Allah. Nah, inggih. Nah, sudah, itu sembahyang isyraq tadi. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi. Dan sayugianya sembahyang berjamaah. Sumbahyang berjamaah subuh aja leh. Kan sumbahyang berjamaah subuh gin ganal dah pahalanya. Inggih, nang ujar Nabi napa? Orang sembahyang, inggih, berjamaah sembahyang subuh. Inggih, itu seperti orang nang beramal beribadah sembahyang sunat setengah malaman. Nah, mulai isya lah hadisnya itu. Barang siapa sembahyang isya berjamaah, maka kaya sembahyang sunat setengah malaman. Kemudian sembahyang subuh pulang berjamaah, nang kaya sembahyang sunat semalaman. Hah? Nah, lah inggih. Terus tadi sampai sembahyang isyraq tadi. Dan sayugianya, jangan engkau tinggalkan sembahyang subuh serta berjamaah. Nah, sekurang-kurangnya dua orang imam. Sekurang-kurangnya dua orang imam dan makmum. Nah, inggih. Tadi kembali lah, jadi jangan jua ditinggalkan sembahyang subuh berjamaah. Ya tadi pahalanya ganal banar lah, luar biasa. Sembahyang subuhnya sudah pangganalnya pahala. Kemudian ditambah pulang berjamaah, luar biasa, nang kaya sembahyang tadi setengah malaman. Nah, inggih. Kalau secara umum, tiap-tiap sembahyang berjamaah, inggih, 27 kali gandaan dibanding sembahyang orang nang saurangan. Nah, inggih. Nah, jangan ditinggalkan di sini sembahyang subuh berjamaah. Paling kurang berapa? Dua orang, imam dan makmum. Jikalau dengan istrinya sekalipun, inggih, kada kawa misalnya ke masjid, kada kawa ke langgar, ke musala, barang di rumah lawan siapa? Lawan bini. Han, ya lah inggih. Jadi untung jua babini nih. Ada kawan berjamaah. Ya lah inggih. Kalau kau melandau berdua nih. Melandau berdua ya Allah. Kada apa, jangan sakit hati, kau haja berjamaah di rumah. Ya lah inggih. Tabangun lakiannya. Ya lah inggih, garak bini, ayo bangunan kita talambat nah ka langgar. Inggih, angku pina landung guring malam tadi. Lah, nah, inggih. Lalu napa? Sembahyang berjamaah ai, badua laki bini. Nah, inggih. Artinya cukup aja tah. Nah, inggih. Kalaunya kawa, ya memang paling banyak jamaahnya sembahyang itu paling bagus. Inggih, seandainya tuh, kalau pang misalnya aku handak masih jamaahnya haja, biar di rumah. Inggih, talakas tuntung wiritannya sakahandak panjangnya, misal masih bagus nang banyak orangnya jua di langgar atau di masjid atau di musala. Kanapa garang? Karena di antara kelebihannya berjamaah, kaina bila mana pahalanya Allah Ta'ala berikan kepada tiap-tiap orang nang berjamaah senilai siapa nang paling bagus pahalanya di antara orang nang berjamaah tadi. Nah, inggih. Nang paling banyak, nang paling bagus, nang paling sempurna sembahyangnya. Ada orang 20, mungkin di antara nang 20 tu ada nang bagus sembahyangnya, sempurna khusyuknya, bacaannya, sebagainya, nilainya tinggi, umpama 100. Maka nang kita nang palupa nih, kita nang kada bagus sembahyangnya nih, karena taumpat jua di sana, dinilai Tuhan 100 barataan. Nah, berarti untung banyak. Nah, untung banyak. Amunnya baduduaan haja tadi, imamnya mahayabang, ya lah, makmumnya sama. Nah, ya lah, inggih. Lalu napa jadinya? Kada banyak ai pahalanya, karena sama-sama lupa pang. Nah, inggih. Nah, sekalipun karena menghasilkan pahala berjamaah itu. Nah, dan kemudian, nah, inggih. Saking disuruhnya berjamaah lah. Saking disuruhnya berjamaah tah. Ada ngarannya sembahyang kembali. Nah, sembahyang dikembali aja bahasanya dikit. Artinya apa? Kita sudah sembahyang. Kita sudah sembahyang. Inggih, cuma kada berjamaah. Nah, kita boleh sembahyang pulang. Artinya cuma syaratnya berjamaah. Nah, saking bagusnya berjamaah tah. Ya lah, inggih. Jadi boleh aja kita sembahyang dua kali, cuma nang kadua kali berjamaah tapinya. Nah, kaya itu. Nah, inggih, saking bagusnya tah. Sembahyang mangambali'i ya kata-katanya kaya itu. Nah, sudah. Dan kemudian daripada sudah engkau sembahyang dua rakaat sembahyang isyraq itu, inilah niat sembahyang isyraq, usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya, sahajaku sembahyang sunat isyraq dua rakaat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, macam itu aja niatnya, ringkas saja, sahajaku sembahyang sunat isyraq dua rakaat karena Allah Ta'ala. Nah, inggih. Maka baca olehmu kemudian daripada Fatihah pada rakaat yang pertama Qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat kedua kemudian daripada Fatihah Qul huwallahu ahad. Nah, ayatnya langganan aja. Nah, ya lah, inggih, artinya mudah aja insyaallah. Inggih, walaupun kaina ada ayat tertentunya ada. Nah, selain daripada Qul ya Qul huwallah, di antara ayat Al-Qur'annya ada. Nah, cuma di sini Qul ya Qul huwallah aja sini. Nah, inggih, kenapa garang? Karena kita mungkin barangkali banyak kada hafal jua nang tertentu tadi. Nah, jadi mudah aja Qul ya Qul huwallah, ya lah, inggih, supaya jangan ada alasan. Kadang-kadang kita handak sembahyang tahajud, inggih, akan ada ayat tertentunya kada hafal, parai menggawi. Inggih, handak sembahyang duha kaina ada ayat tertentunya kan, wasyamsi walaili, kan ayatnya itu kada hafal jua jar, parai menggawi, kadang-kadang jadi alasan. Nah, jadi jangan jadi alasan lagi masalah ayat itu, kada jadi alasan ayat apakah? Itu halah, atau nah tadi ayat Qul ya Qul huwallah kah? Inggih. Inggih, artinya tetap aja dapat pahala. Bahkan Qul ya Qul huwallah nang jar kita semalam napa adalah termasuk surah nang afdal jua. Nah, bukan sekadar bahasa kitanya, kenapa lah he ulama-ulama bahari hinggan Qul ya Qul huwallah mulai baharian sudah. Inggih, hinggan Qul ya Qul huwallah. Lalu kata-katanya jar kita misalnya taucap Qul ya Qul huwallah aja lah. Ya misalnya ta. Kan kayaknya menghinakan. Berarti kayaknya kan kayak biasa aja, bahkan inggih hawai. Jangan. Ulama-ulama bahari atau mulai zaman Rasulullah, Qul ya Qul huwallah rancak sudah dibaca, itu ayat surah nang afdal jua. Nah, bukan sembarangan, kenapa jadi itu aja rancak dibaca, memang afdal jua. Bukan marga bahasa kitanya panyamannya dibaca, panyamannya dihafal, pahandapnya ayat, kada marga itu. Kada marga itu. Bapak marga apa? Marga memang paling afdal jua ayat tersebut. Kenapa jadi disambat paling afdal? Karena Qul ya Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas itu adalah semata-mata isinya masalah ketuhanan. Nah, kadada masalah membicarakan dagang, anak bini dalam itu kadada. Malah masalah ketuhanan, makanya paling afdal jua. Nah, jadi hibat itu. Nah, jadi Qul ya Qul huwallah. Nah, inggih. Nah, dan kemudian daripada memberi salam, maka baca olehmu doa ini, Alhamdulillahilladzi ja'ala yauma afiyatan wa ja'a bisyamsi min matliha, Allahumma rzuqni khaira hadzal yaum wa dafa' anni syarrahu, Allahumma nawwir qalbi bi nuri hidayatika kama nawwarta arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Doa sembahyang isyraq itulah. Nah, inggih. Setelah itu maka sembahyangkan pula akan sunat istikharah dua rakaat, inilah lapas niatnya. Nah, ada pulang. Nah, berarti kita ini disuruh bahasanya beribadah aja nih seharian semalaman hitungannya. Kenapa aturannya memang kayak itu, tinggal kita aja lagi memilih di mana kawa beribadah. Kan kita ini lain-lain auran. Ya lah, kaina ada, kaina aurannya baisukan, aku kada kawa sembahyang isyraq. Cuma munnya duha kawa aja, han duha berarti ada. Kan lain-lain kali. Inggih, aku jar munnya duha kada kawa, aku pas sudah membuka dagangan itu. Cuma isyraq kawa aja, nah isyraq digawi. Kan Tuhan mengatur nih udah. Yang artinya barataan ini kita ini beribadah aja kawa barataan. Cuma tergantung di mana kawanya. Nah, kayak itu. Dan tiap-tiap waktu tuh ada ibadahnya. Nah, kada parai lah. Nah, karena jadi alasan kan ya. Nah, inggih itu Allah Ta'ala maulah ibadah lawan kita. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan senantiasa beri taufik hidayah kepada kita dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita hidup beriman sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulillah dan dikumpulkan Allah bersama para aulianya. Amin. Allahumma amin. Altikan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.